Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kula muliakan para alim, para ulama, wabil khusus Al-Mukarram Bapak Kiai Maslahuddin saha Ibu Nyai lan keluarga besaripun, para kiai, para jamaah Kampung Putri, jamaah Masjid Jami'ah Hidayah, daya rahimakumullah. Alhamdulillah wonten ing enjang menika kita tasih diparingi kenikmatan sehingga saged hadir wonten ing ngaji bareng ba'da subuh ingkang kalau sampun dipun awali kalian ngaji tafsir saniki monggo kita terasaken pembahasan fikih maksudipun kitab Fathul Qorib nggih. Iki sak sampunipun Syawal kula bisa ke mulai dina ping panggoten. Mugi-mugi wonten ing kesempatan ingkang saya menika kita saged nambahi ilmu ingkang kita ngamal saben dintenipun. Menika termasuk ilmu sing manfaat. Allahumma amin. Para rawuh Kampung Putri rahimakumullah, enjang menika kita masuk pembahasan syarat salat. Faslun wa itu sholati qabla dukhuli fiha khamsatu asya. Syarat sah sholat yang harus dipenuhi sebelum kita masuk pada sholat ada 5. Terus kita badi sholat niku harus sudah memenuhi 5 syarat. Niku jenenge syarat sah. Wasyurut jam'u syartin wa huwa lughatan al-alamah wasarangan ma tatawaqqafu sihhatus shalah alaihi walaysa juz'an minha wa kharaja bihadzal qaid ar-ruknu fa innahu juz'un minas shalah. Kata-kata syarat ini badhe dibahas makriye. Syarat niku nang bahasa Arab jamaah syurut, artinya beberapa syarat. Menurut lugat, menurut bahasa, syarat niku mempunyai arti al-alamah, penger. Menurut pengertian fikih, syarat niku sesuatu yang menjadi ketergantungan atas sahnya sholat, tapi bukan bagian dari sholat. Niku jenenge syarat. Nek mboten dipenuhi mboten sah. Tapi syarat niku mboten berada di dalam rangkaian sholat. Niku jenenge syarat. Berbeda dengan rukun. Nek rukun sesuatu yang harus dipenuhi tapi berada di dalam rangkaian sholat. Niku jenenge rukun. Lah napa mawon? Lah niki syarat saya sholat niku wonten gangsal. Setunggal suci badan tempat pakaian dari najis. Yang kedua suci dari hadas besar, hadas kecil. Yang ketiga nutup aurat. Yang keempat madhep kiblat. Yang kelima masuk waktu. Pun niku tok syarat saya sholat. Lah 5-5 niki harus sudah dilakukan sebelum masuk pada yang namanya sholat. Jadi mulane
Niki kita harus tahu sebab nek mboten ngerti jangan-jangan kita masuk sholat tapi belum memenuhi syarat. Sebab niku mboten jelas mboten sah. Umpamane ana sing mbantah ana sembahyang tapi sing penting khusyuk, sing penting atine ya khusyuk atine terus bisa ngangen-angen maknanya tapi orang memenuhi syarat niku dereng saged masuk secara ukuran lahir, secara ukuran fikih niku dereng saged masuk sampai mawon arep mlebu sekolahan bocah pinter dadi paribasane urung masuk sekolahan bayang diuji ujian akhir kuwi jangan bisa tapi genah syaratnya kowe wis kudu duweni tamatan SD, tamatan MI, kudu duwe ijazah. Senajan pinter, senajan ilmune nggih wis bisa memenuhi syarat, tapi nek urung memenuhi syarat sebelum masuk nggih mboten saged diterima. Kami mohon salat. Senajan uli salat bisa khusyuk, tapi anggar salah satu syarat belum terpenuhi secara fikih tidak bisa dikatakan sah. Diterima namun boten wong sah be urung kon diterima ya jago arep-arep diterima nek urung sah. Kalau kita secara fikih sudah memenuhi syarat, sudah sah secara fikih baru kita mengharap untuk bisa diterima. Niku 5 syarat kalau malih. 1 suci badan tempat pakaian dari najis. 2 suci dari hadas besar hadas kecil. 3 nutup ngaurat. 4 menghadap kiblat. 5 sudah masuk waktu. Nah, itu secara global. Kalau yakin niki mohon zaman biyen ngantos zaman seniki niku mboten berubah. Kalau yakin jenengan sedaya niku pun sami apal pemalan saben dina dilampahi. Ming kadang-kadang urutannya mungkin sing bisa terbolak-balik. Tapi saya kira keranten saben dinten niki pun kita lampahi jelas anggere salat kan jelas wudu niku berarti untuk memenuhi syarat yang kedua suci dari hadas. Anggar arep salat ya mesti goleti pakaian sing bersih. Niku berarti syarat pertama. Terus anggar arep salat, anggar wis madhep ngetan ngalor ngidul kon mulai salat nek wis madhep nah niku berarti syarat yang ketiga. Terus mesti anggar arep salat kan tetap berpakaian menutup aurat. Nah niku dalam rangka memenuhi syarat menutup aurat. Arep salat ya nek wis manjing waktu, nek urung manjing waktu nggih dereng mulai salat. Niku kanten syaratnya harus masuk waktu. Niki nggih gampang. Syarat untuk memenuhi syarat itu karena kita sudah terbiasa niku gampang. Tapi nek diteliti secara jerimet nggih dadi angel. Kepengin sing gampang apa sing angel? Kepengin sing gampang nggih. Ya senajan kita gampang tapi mboten pareng ke gampang. Keranten kita sawet membahas ngilmune, mari kita bahas satu persatu. Terus teng jerone salat niku kullun mutaban waruknu ma wajaba wang potongan wal ba'du makana sunnatan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi niki untuk membedakan syarat dengan rukun. Jadi fasartu ma wajaba wa samarra. Syarat niku sesuatu yang harus ada dan harus selalu ada selama sholat. Niku syarat. Jadi suci nggih mulai sholat nganti rampung sholat harus suci terus. Menghadap kiblat mulai dari awal
sampai akhir sholat harus selalu madhep kiblat. Mboten kenging di tengah-tengah terus umpamane madhep ngidul nang tengah-tengah sholat. Niku mboten kenging. Jadi yang namanya syarat itu harus terpenuhi dari awal, dari sebelum mulai sampai selesai. Termasuk adi sholat teka-teka anak ketibanan najis. Ini kan berarti memenuhi syarat. Ini menyebabkan sholatnya mboten sah. Jadi yang namanya syarat itu harus dipenuhi sebelum melakukan dan selama melakukan. Nah, sampai selesai. Berbeda dengan rukun. Nek rukun niku nggih harus dilakukan, cuma kalau sudah dilakukan ya sudah. Nek wis rampung wis ora kudu nganti rampung. Contohnya maca Fatihah harus dilakukan, itu rukun. Tapi ora kudu maca Fatihah terus kita mulai awal tekan rampung kan mboten. Iku jenenge rukun. Berarti pada wajib, pada harus dilakukan harus ada. Namun kalau syarat itu harus selalu ada sampai sholat selesai. Tapi kalau rukun ya hanya dilakukan pada waktunya saja, tidak harus selama sholat dilakukan. Yang pertama, toharatun aqdo minal hadas. Sing nomor 1 niki suci saking hadas nggih. Jadi hadas niku wonten hadas gede al asghar, wonten hadas al akbar, hadas wonten hadas cilik, wonten hadas gede. Hadas cilik niku sing uliye ngilang nganggo wudu niku jenenge hadas cilik. Padane keluar sesuatu dari dua jalan, terus bersentuhan antara laki-laki perempuan, terus ngemek kubul utawa dubur. Niku jenenge hadas cilik. Lah nek arep salat hadas cilik niku harus dihilangkan. Mulane niat ingsun wudu krana ngilangi hukume hadas kang cilik. Niku hadas cilik cara menghilangkannya dengan berwudu. Nek hadas gede niku wonten 6 ana jima, metu mani, bersetubuh, terus mati selain mati syahid, terus haid nifas niku hadas gede. Lah hadas gede ule ngilang iku nganggo adus. Jadi nek arep salat hadas cilik ya harus sudah hilang, hadas besar juga harus sudah hilang. Lah namun itu semua tangariki dengan catatan ngindal qudrah, ketika mampu. Jadi kita diharuskan menghilangkan hadas besar, hadas kecil ketika mau sholat, ketika mampu. Amma faqitut tahuraini fa sholatu shahihatun. Lah adapun dalam keadaan tertentu tidak mampu karena tidak menemukan alat yang untuk bersuci, maka sholatnya tetap sah. Contohnya teng jero pesawat terbang niku sing pun sering dilakukan ketika jamaah haji, gimana jamaah haji tok, ketika seseorang yang mau sholat namun berada di dalam kapal terbang, arep wudu orang anak banyu tidak disiapkan untuk wudu, hanya untuk sedikit go wisuh. Arep tayamum teng jero kapal terbang nggih steril, tidak ada debu. Lah padahal sudah masuk waktu sholat, kita wis batal. Nah niku maka niku jenengane wong sing kesepen alat sesuci. 2 alat sesuci. Alat sesuci ini kan banyu. Nek orang ana banyu baru debu. Lah arep wudu orang ana banyu, arep tayamum mboten nonton debu. Niku jenengane
wong sing kesepen dua alat sesuci. Cara bahasa Arabnya faqidut tahuraini. Lah lajeng bagaimana kewajiban kita sholat? Padahal suci itu merupakan syarat sah sholat. Niku wau kula pun aturaken niku bagi yang mampu. Lah adapun yang tidak mampu karena tidak menemukan air maupun debu untuk bersuci, maka sholatnya tetap sah. Jadi karena sholatnya tetap sah, maka ini berarti bagi orang yang kesepen alat sesuci, dua alat sesuci itu suci tidak menjadikan syarat, tidak menjadi syarat bagi khusus bagi dia. Namun karena niki merupakan keadaan darurat, maka nanti ketika sudah menemukan debu, ketika sudah menemukan air, maka sholatnya harus diqadha, harus diulang. Mulane biasanya jamaah haji teng jero kapal terbang tetap sholat mawon, senajan ora wudu ora, senajan ora nggih mboten wudu, mboten tayamum, tetap sholat semampune. Namun mangke sak sampunipun mudhun saking pesawat niku sholat yang tadi dilakukan di pesawat niku harus diqadha atau diulang. Wala yusolli madama yarju ahadat tahurain illa idza taqal waqtu. Jadi orang yang kesepen, orang yang tidak tersedia air maupun debu itu kan tidak boleh langsung sholat, tapi harus nunggu kalau memang memungkinkan nanti datang air atau nanti datang debu. Kecuali kalau waktunya sudah hampir habis, maka itu baru boleh melakukan sholat tanpa sesuci. La fa in ayasa minhu masalla walau min awal waktu. Namun kalau sudah punya perhitungan, punya prediksi, inyong senajan nunggu nganti entek waktu, orang mungkin pun kapal terbangnya ke mudunnya tetap nang bandara, padahal bandara masih 5 jam, ya kan, sampai waktu habis pun tetap belum mungkin menemukan air maupun menemukan debu. Maka meskipun baru masuk waktu masuk langsung sholat saja, tidak apa-apa, tidak usah menunggu karena menurut perhitungan memang meskipun ditunggu sampai habis waktu pun tidak akan datang air ataupun datang debu. Wa idza kana faqid tahuraini junuban iktasara ala qiratil wajib. Lah ndilalah umpama nek teng jero kapal terbang ndilalah junub umpamane. Junub niku bisa keluar air mani atau mampet head bagi perempuan, mampet head pas nang jero kapal terbang, arep adus ora mungkin, arep tayamum ora mungkin. Lah niku dos pundi? Salat napa mboten? Ya tetap salat. Namun karena orang junub itu tidak boleh membaca Al-Qur'an, maka hanya diperbolehkan membaca yang wajib-wajib tok bagi salat. Jadi maca Fatihah tok dan zikir-zikir yang lain. Suratan niku tidak boleh dibaca. Itu bagi yang kebetulan junub tapi tidak menemukan air maupun debu. Paham gini ya? Jadi umpamanya pas nunggang kapal terbang dilalah kondisi junub, waktunya sholat tetap sholat, tapi oleh maca sing diwacan itu namun sing Fatihah mawon, sing suratane mboten usah. Wala yaqra'u surata li'annahu innahu bilahu qiraatul wajib li tawaqquf salatis shalah li tawaqqufi sihhatis sholati alaihi.
Jadi niku suratan niku mboten pareng diwaca bagi wong sing keadaan junub. Wa mithlu qiraatil wajib guna laun nadara qiraat suratin masalah. Begitu juga orang yang punya nadar, besok anggar aku bisa nunggang kapal terbang, pokoknya selama nang kapal terbang aku harus maca Yasin sepisan, nadar. Nak bisa nunggang kapal terbang, nang jero kapal terbang harus maca surat Yasin niku nadar pun. Lah alhamdulillah bisa nunggang kapal terbang temenan. Lah dilala teng kapal terbang niki dalam kondisi junub. Gantung junub berarti urung mandi wajib. Nah niki maka niku tetap dilakukan, dilakukan nadare karena arep maca surat Yasin niku kan menjadi wajib. Nah niku tapi hanya maca surat Yasin tok, ora usah ditambahi suratan-suratan yang lain. Karena niki nadar maka harus dilakukan hukumnya wajib sehingga kondisi darurat tetap boleh melakukan. Wala yusolli ilal fardhu li hurmatil waqti. Orang yang faqidut tahurain, orang yang tidak menemukan air maupun debu seperti di kapal terbang tadi, tidak boleh sholat kecuali sholat fardu tok. Jadi aja dadak wudu be orang dadak karena sholat sunat barang. Nggih. Niki karena kondisi darurat maka sholatnya hanya sholat fardu mboten kenging tambahi sholat sunnah. Fala yusallin nawafilah. Ma'a wujudnya ada alih. Jadi niki keranten kondisi yang tidak memenuhi syarat sebenarnya, maka ketika sudah memenuhi syarat maka wajib diulang. Oh niki yang pertama suci dari hadas. Lajeng syarat yang kedua wa taharatun najsi, suci dari najis alladzi la yuqfa anhu fi thawbin wa badanin wa makanin. Suci badan, tempat dan pakaian dari najis. Lah niki sing perlu kula mangertosi niki tempat sing untuk sholat niku mana? Apa semua sajadah? Tempat sing nggo sholat niku adalah bagian yang langsung menyentuh, langsung bersentuhan dengan tubuh kita. Padahal ngadeg nggih niku sing nggo ngadeg niku jenenge tempat sholat. Terus naik sujud, karo sujud ya sing nggo temempel sikil, sing nggo temempel bathuk, sing nggo temempel tangan, nikulah tempat sholat. Niku harus bersih, harus suci dari najis. Begitu juga pakaian. Pakaian niku ya pokoknya sing menempel nang nggo nutup aurat. Baik bagian pakaian luar maupun pakaian yang dalam niku ya kudu suci kabeh. Ampun dumeh lah kata ora keton iki nganggo celana dalamnya anu najis dinggo mawon niku mboten parah. Jadi yang namanya pakaian ya pakaian luar maupun pakaian dalam itu semua namanya pakaian, harus suci dari najis. Begitu juga badan, nek badan pun maklum. Nah seniki kantun membahas masalah najis. Niki sing harus kita suci adalah najis yang tidak dimakfu. Walau sholat bin najisin lam ya'lamu au alimahu wa nasiya thumma shalla wa tadzakara wajabat al-i'adah. Berarti kita sholat harus bersih dari najis niku nggih sebatas kemampuan kita. Jadi mulanya umpamanya sholat kelambine najis janjane, tapi orang ngerti nek kelambine najis, nggih. Ora dihitung ora sah, tetap dihitung sah keranten mboten. Au ngalimahu wa nasiya, utawane ngerti jane kelambi najis tapi kelalen urung dikumbah pas sholat dinggo mandi.
Lah bar niku terus kelingan. Iya ki mau salat zuhur nyong malah nganggo kelambian najis. Lah ketika pun kelingan maka harus mengulang salat mana yang sebenarnya tadi mengenakan pakaian yang najis niku harus diulang. Sing jelas yakin. Lah anggar sing ora yakin mboten wajib diulang. Bikhilafi mahtamalah hududu ba'daha. Beda nek sing memper-memper. Jadi umpamanya nggih, kula jenengan salat nganggo pakaian suci. Jelas sebelum dipakaian itu jelas tahu itu suci. Lah setelah selesai salat, lho kok iki kelambine dadi ana najise. Lah niku maka yang diulang adalah sholat yang yakin bahwa tadi menggunakan pakaian sing ana najis. Dadi nek memper nyung oleh ketibanan najis kuwi pas sholat ya memper. Pas wis bar sholat pas lagi wiridan nggih memper. Lah niku kan ora yakin nek pas sholat kuwi wis ana najis. Maka sholat niku mboten wajib diulang. Paham nggih? Jadi sholat sing wajib diulang itu adalah sholat yang secara yakin niku nggawa najis. Nek sing ukur memper-memper niku sholatnya mboten wajib diulang. Walau ro'aina najisan fi saubiman yusolli au fi batanihi au makanihi lam ya'lam wajib alaihi ya'lam. Lah saniki menawi kita niku ngerti kancane niku kelambine ana najise, sarunge wonten najise. Lah kita tahu, maka kita yang tahu hukumnya wajib untuk mengingatkan Kang kuwi sarunge ana najise. Ganti dhisik nek salat. Kita yang tahu wajib mengingatkan. Hukumnya wajib niku kalau memang kita tahu bahwa itu benar-benar najis dan najis itu bisa menghalangi sahnya sholat. Wala tasihhu sholatu qabidin biyadihi turku hablin mutasilin binajisin wa illam yataharrak biharakati. Nah ini ada permasalahan yang mungkin jarang terjadi tapi perlu kita tahu. Siki ana wong salat itu nyekel benang. Lah benange niku ternyata pucuke benang niku ngletak nang kandang wedhus sing ana najise. Pucuke benang ngletak nang kandang wedhus. Lah kita nyekeli oleh sholat kuwi karo nyekel benang niku. Utawane mboten nyekel tapi semampir nang awake dhewe. Benang niku. Niku hukume tetep mboten sah. Kanten niku pada mawon kita nggawa najis senajan ora langsung gawa tapi nggawa benang sing benange niku gandeng karo najis. Niku mboten sah sami mawon hukume nggawa najis. Meskipun benang kuwi dawa banget ukuran dhewek obah ya. Karena saking dawane kan ora tekan najis kuwi melu obah. Tapi tesih nyambung karo najis. Niku hukume tesih pada bae nggawa najis. Maka mboten sah. Nah ini jarang terjadi tapi kita perlu tahu. Mbok suatu saat kita begitu lah niku kita perlu hati-hati. Walau wasola anhu binajisin layasul lil wasli ghairu minat tahirat lihajatin mudiro. Oh niki semanten yen niki tesih masalah najis pembahasannya tesih panjang kali. Semanten kirang pun atur menakul pangkunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.